Korkanthi Mondol Congress atum Kangdangamai Kapadupon. APHLC pen rong hidialong close 2.3 putha kachesong. Dilai along KKCA dilai hawaramai kisengpon. Dikrut sarpo aboha. Nanglitum anam jum hekpen chume sen hanaan long iji. Ladak nanglitum karbi kitun kedang ateng pensi long poniji. Kelong jia sona mong laki hantu mehek kangmoy kalangdang hanserang han hipi ki phi chatni dumke karlu phak ok ki up phak ok slice fry phak ok ki phi phak ok ki mung lang ok ki up lang ok fry vo ok ki mung vo ok han la penan parta VIP AC room long ponengchi Komania hemjong si birthday party pangri pangdona mai la pen kaprek ga chai megalongta nangji pulote long ichi Aprang pen ke pathi ke jia phan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote long ponichi lapen mingche bi ikha ajo ke sangja par saisetami ingdeng hini asian deng ingpu poniklo dikrut sarpo aboha adim lake dongmoka karbiang long Kacheng hon karbi solang dora dona phansetame nilisa mijuli bepi hin pen adap ke me kardom pajering lo kardom Kiramtang preni phai krener cap ani lakha krepli Korkanthi Mondol Congress Committee atum patir piponsi rongjang phong LP school pathuak lamalong longpho polling station atum pen chingrum si Congress kangdangamai padopon KMCCMI phu Komal Singnar kache pahem phu ponamai along aluhi aman ben KEDCCMI phu Minister Barim Khorsing Ingti Dunmai phu Roton Ingti Kongchunbang Sonjip Teron Kongchunbang Daniel Ingti Kongchunbang Sarjeng Ingti KAYDCA Kongchunbang Harmon Singh Ingti Samilangso Block Congress amai phu Potmo Ronghang KEDMC Dunmai phi ka e dera piatum pendanglo penangan Congress songja piatum ta chetongdu Bangso maya long kache tongrun alu hia tumpen lam theke jai pona tengke BJP rat chare asong atumke kiddu ke lagarat khei sotuma phan ke lang kapangri pon thek a sarkar kadi lapen BJP atumke rar phan ka chong thui ka chobai lok alamsi ningje thek jot pusi ar bopon Kedamtang MLA kilik mate election ahut Arunroy scheme pen inudabang phia phan suri ke thom PG pusi ase ke thepen raramai pikaba dupona ling pachetak ponlo bonta non ke pharoner kebra thong ke pen suri isi ansi pipon chot puta ar bokpon si ason kaprek stami kachechak chot bonta asai claim pon pi puta ningje ponran ti si ke bangji ningkan suri hinira inkwara hinia ningkan MSC election ahut ke BJP aphan parem vegnam pusi radatuma phan than paripon Dogmoka pen Samsung Ingti Karbiang Long Live Lakhan Aircap Hamren MSC constituency ka parlo rong hidialong monsamalam don ka chetok close 2.3 along in hoi cap kaddo ka be phan towar ke thopi bona phuthak ningkang samse chipaklang ponsi APHLC asong atum ka chesong Delhi Dispur Dipuan BJP kachari aja kongche don thorpen habararat aning ka chitheduna jaw BJP along chingbe dun bompen ningche pa thepon bomlo Jasmine Article 244A mate hemprek kilongja phan towar cholang pen ke pachun vekja phan cherap cheto dun bomlo bon setame kiram tang chiti ni phai phi arni risim kangtang kiora song trok atum pen Central State pen mon samalam don ka chetok along close 2.3 along MSC ing hoi kep kaddo ka phan ki hot bidera phutha ningduk chepaklang pen ke kham thia sai dengpon bom pen bang bom lason si kiram tang preni phai krener kep arni Hamren MSC constituency ka parlo polling station Troxy rong hidialong APHLC asong kache song padupon APHLC lamjai sarpo angtong intikathar alokhi sarpo man pen chetong si BJP RSS atum kachari ke chok che phutha klar dak pen raratuma phan aning palut it alam the jai ko rong hidi phongjangre arsong derar lok pen chenglok polling station Troxy APHLC asong japo atum bangso kache song along chetong dun Hamren MSC EM Mongol Singh Timong phan ko anma kedam tanga por hot anhinga chethe non eprang pen ke abelo Vot ador kiso ke longja phan ning che thenang ni lo buta ka che song hut ning je ring ti
กับปะฮอนตัวเนาะเฮโร่มันสิปะฮอนตัวไอ้เด็กมันตักสิลบบีทุกคนน่ามาที่บ้านจะทำอะไรบ้างได้ทำอะไรทำเก็บตัวอาทิตย์ห้างเลยบางคนแต่ห้างสีละเก็บมันถอดตับตัวลาสีตัวพันกูมาสินั่งกับปะฮอนจีมาฮาลาโซมันดิเกอีมิงเทกลองนั่งตัวจอกหนึ่งนั่งตัวจีนี่ตอนนี้มันดินั่งตัวลาโซบางก็เทกนั่งนี่ฮาลาโซก็เทกเทียจอยเนี่ยนอนปีนี้นี่กูปีนี้มันนอนอีกดักก็จะส่งนั่งก็ดักสมองรอกตัวอีกตัวพันดักyang letak tuan yang padang osman di bukit pedana pasti jeng kopi bodlo itu ning vai kai aja ini kopi dengan banke non head jong song thogatun India sarkar asam sarkar pe lamdon cetok lo lapen halaba so lamdon cetok lo haji kita dul komat lo lake karbiang lo autonomous council kacari tim karbiang lo terus haki dul lo lapen lamdon lo cetok kopi lo Halo dopigan dong pen la close 2.3 pun. Hini ratok borak itu malang punya cetoke. Kacetok bangke. Karbiang luar lo. Tahun sila election hood la doa nang hoi pen. Ing hoi kiapa bang. Hamran pen Daniel hi Karbiang long live. Dilai Joseph Terang Memorial Hall along kedamtang Preni Pai Kretrok Sirni Sarkari Gambura Sarthebe Bhagya Teron Lapen Komol Inti La Havar ke Thom Padoponsi Karbi Kurusar Chingromamai Dilai Havaramai Keseng Padopon Labangso Keseng Amai along Karbi Kurusar Chingromamai Tiripi Kurusar Sarsing Hanse Maipu Dhansing Teron Kongchunbang Mondol Teron Dunmai Phu Borsing Inti Pendang Lok Penang an KKCA along Kachirap Dunatum Chetong Dunsi Kadok Awe Chedon Sarpen KKCA Dilai Hawaramai Sengponlo Bangso KKCA Dilai Hawaramai ke Japon Jiaphan Arpu Kipek Kachepek Pona Tengke Rajan Beaphan Maipu Mohon Rongpiaphan Dunmai Phu Lawrence Ingleng Aphan Kongchunbang Kensing Timung Aphan Rapchunbang Susan Lektheaphan Dihin Rimbang Arpu Pekponsi Bang Krep Hodumaphan Klembang Arpu Pekponlo Aro Keseng Amai along KKCA Tiri Pikuru Sarsing Hanse Pen Lam Theki Jai Pona Tengke Karbi Khei Kang Thim along Nim Kapang Tang Ponjia Phansi KKCA Pu Asong Sengponlo Lapen Labangso Song Karbiang Long Pen Angtan Prek Jamadim along Ke do Karbia Hawar along Sengdam Ji Pusi Alang Lining Jepon Alang likaning jit ho tengke neta inut Karbi lopo kachi pudam anke nilito malong nang cherap dunon lapen jasime pet KAAC CEM EM MEC MP MLA an parta kaddo kawe ke theke de ngatum sorkari sorkaman Karbi recho habe pin podo anatum setami KKCA men pen nang chepaduk duntha methang anim dokokpi bang anim along ke kroidona bangki ington nangpo Pini pena bangki ilitum Karbia khei methang anim chirung ponlo nang pusi kachuning ripadopon Tum dak dilai hawar long wang lo dilai hawar long ni tum ke wang ke la ke dilai hawar amai KKCA Karbi Kurusar Chingromamai aso hawar amai ke sengi phansi wang lo pini la so hawar amai ke seng ni tum chun pa me ka lo la pen dak dilai hawar tum pha jasemet pet churu lo alang li tum la so amai pachun ni phan alang li tum un anbor i lo la pen nang thik nang sang pi dang pi lo pini chun pa me ka lo la si churu par lo ni tum KKCA mate Karbi Kurusar Chingromamai Karbiang long along ni tum ke klem pon nang kok ke pang tang pon nang kok ni tum da semet pet isialam do Karbia khai kang tim puti bang putin ta tipu samela so khai kang tim along isi nim ma bang ke nang sot nai dhorom itu Karbian nim la bang ke nang sot nai pu bang ni tum Karbia khai tum pa phi pon oson tu thek pon long la sila so nim ko mat lo Karbia khai long pen ki rung pon po ke klem pon po hala bang awedat lo la so join ni tum Karbi Kurusar Chingromamai pu si seng pon nang kok la sila so ki pang tang i phan ke kutte Karbia rat tum phata ni tum chuning ri Karbilo ne tai no da Karbilo puchi pudon an kan ni tum la cherap dun tu pusi ni tum chuning ri ji Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang long live Team tike langjun FC atum kapatir bipon kalitang khorsing ing tipen kalitang semsing ing ti atuma men pen tike langjun Sports Association kapathua klamalong football kachepate pangcheng pon bomlo Kedamtang Preni Pai Kretrok Sirni tike langjun Sports Association pathua klamalong team tike langjun FC atum patir bipon si kalitang khorsing ing tipen kalitang semsing ing ti atuma phan kachiki mo men pen football kapathu pangcheng pon bomlo
Kangpua Mayalong Abarim KLNLF Pachatang Chunbang Rijak Deramate Willingson Pangcho Umrasi Textile Hempi Hunmili Intipi BJP Korkanthi Mondol Kong Chunbang Chondro Inti Rat Cyclem Bangpu Mohen Teron Huloni Circle Amondol Dhoni Togbi Mondol Rostom Tiso Forester 1 Samson Inti and Parta Kalitang Horsing Inti Pen Kalitang Samsing Inti Tumachor Asomara Tumpen Danglok Pinnang and Manpeng Kirobang Hubang Pia Tumta Chetongdong Kapathu pangcheng pon pea prang kalitang bang hinia tumakaya la muche than ponsi kachiki mo milur kai ponsi kapathu setami pangcheng pon phitlo kapathu ge cheng siarni Eastern United FC pen KAMST mate comes dhanta ghara tumang bongsi pathu ponlo kapathu bo mahut comes dhanta ghara tum ke thek mochora job goal thompen Eastern United FC atuma phan paren pondet Dogmoka pen Samsung Inti Karbiang Long Live Donsuri Oveching to production atumpen kabonda pon mir pripli po alunjir lunsepo sedeng bealu hisar po man pen chetong dunsi ingpu bidunlo Kedamtang preni phai kret roxy arni Donsuri Oveching thur klawa tumpatir biponsi Lower Habjan LP School along mir pripli pu akimi album mate lunjir ingpu pontanglo Labang so lunjir along kilundu na bang phwabang phia men lake Rostom terang Skrelin teron pi lapen klori rong pharpia tumpensi lun ponlo Alunamen lake nangke nikai sami inuda bang itum kaching hon o monjur so lapen sintula nang raje pohenlo Lun ate od ki pidon lake Darvis Timong kithip ke theng Sarluti Killing producer Rensing Rong Pharpen Junari Rong Pharpi lapen sponsored Bapuram Terang pen Junari Rong Pharpia tuhenlo DOCC Amaipu Mongol Singh Inti Kacharipon Lunjir Kangpua Mayalong Lunsepo Sedeng Be Aluhi Sarpua Man Pen Chetong Dunsi Alang Lipensi Inpuponlo Mayalong Aluhi Sarpo Sedeng Be Lam Kejai Ponatengke Lunsepi Lunsepo Pulote Lun Kilun Thek Jota Chokche Elitum Kithip Ke Theng Kardeng Ta Charlie Vekningji Lalote Koso Askel Pensi Kilun Nangjima Lahai Chini Ponlong Popusi Than Paridun Pherangke pen karjo hud lunse po tumpen Donsuri Oveching thur club atuma phan ningkang samakochoro pajir ponsi lapusona barsai kipi pon pen kirum pangtui pon thegapot kurwang thuta pajir pon Halapu Luna te out ki piduna bangphu Darvis Timong kaninje pona tenke Donsuri Oveching thur club sponsored producer lapen lunse po tumpen chenglok kacherabdun ke do anatuma phanta kachoro pajir ponsi video album kaselam jelong bapuram terang Kacharap chetu ki pidun jelam karjulong aporta alangli aninga rong pik anoposi ningjepon Lunjir Kangpua Mayalong Lunsepo Sedengbe Phapang Jangaluhi Diphu Manja KCS Samaipu Dilip Singh Terang KCS Diphu Manja Jon Abari Mamaipu Bijoy Kathar Rongasar Bapuram Terang atumta chetongdon Donsuri Oveching to club pen labangso nitum mir pipli labangso audio album Kangpu ponangkok abangalalo je Donsuri awards tami pinan ka backward mane pina mane la Karbiang Long pen ke ka backward na redimlo amasini tum labangso club pen mathasi inut bahin be chingwai si labangso pini ingpu pono tapi labangso Kangpu pon abangke lalo je Donsuri mir pipli pusi irpono laso mir pipli abangke lalo mir pubangke soarlo pansi tum irpono pe pipli ke sopinso pansi athipi en pono pasi mir pubangke lalo mane soarlo panjo si theklok lo pote sopinso keneta bonnabek po mate di dunbek po amasi ye to mabangke lalo mir pipli pole nang pasi kaddo Oveching we pasi mir pipli pubang kini apra la sobang launch ponlo Donsuri Oveching thur club atum nang chepatir pidunsi labangso mir pipli audio album measurement niltum release long lo lase alang tumhan kurwang thua hirjime pajir lo lapen dak kaddo ko niltum han sponsor do alang tumhan same choropar piglo lapen club along anu tinmang hutin lapen anu ka prek lapen jo aluhi manpeng atum same akhe atum same nang serap chitun pen measurement pachun pachuro lo lapen Lunjir lang tum kilun lang nante officer kanadis labang lumang samtigo lapen ta Donsuri long kachira pun kado kado pang tumingin thigla ang seng song konjang si Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live
tangri pinya Adap Abirta gela ponsi kang tonik lo domi thak me arni ki me